Spotykamy się dzisiaj w Zamku Książ. Kiedyś gościli tutaj alchemicy, dzisiaj bardziej inżynierowie, ale tak naprawdę też zajmujemy się tak zwaną magią opartą na fizyce. Bierzemy trochę prądu, ciepło z powietrza i dostarczamy ciepło do domu. Celem naszego szkolenia dzisiaj jest zaprezentowanie pełnego portfolio naszych produktów firmy Kermi, gronu instalatorów, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. My w naszym dziale skupiliśmy się na walorach naszych pomp ciepła, takich jak jakość, takich jak bezpieczeństwo stosowania tych rozwiązań, które jest zapewniane przez zdalną obsługę i konserwację, za którą odpowiada nasza bardzo rozbudowana automatyka. Kolejnym aspektem, na który zwracamy uwagę, jest też odczarowanie mitów na temat pomp ciepła, na temat rachunków grozy, na temat błędów instalacyjnych. Tak naprawdę wszystko jest kwestią wiedzy, którą staramy się tutaj możliwie jak najbardziej kompletnie przekazać naszym partnerom.